Nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn ti liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kä Ruacni TV kiɛ Nuer TV. Ti kɔn kɛ jɔw mi banɛ liŋ kɛ rik ti kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn tämɛ. Rɛy dhuaaran kɔn ti kɔn cual kɛ Nuer, banɛ kulɛ ruac kɛ duŋ Loŋ Cuk, Loŋ Cuk kɛ ko̱r daanɛ tuɔɔk thi̱n, banɛ mi ca gɔ̱r gua̱a̱th mɛ banɛ jɛ liŋ. Tëëkɛ jɔw mi ca lat ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö mi go̱rkɛ ɛn ɣöö dee liŋ kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛ kui̱ ko̱r daanɛ tuɔɔk ɛnɔ. Tëëkɛ cär ya lɛni thopä ti dɔ̱ŋ bä nyuak yɛ kɛɛl ɛn rɛy lär kɛnɛ mɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p daanɛ tuɔɔk ko̱r kɛ jɛ rɛy dhuaaran kɔn i̱ kɔn cual kɛ Nuääri kɛ Eastern Jikäny, la däk daanɛ dak kɛ wi̱i̱ ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p daanɛ ca däk Nasir, duɔ̱ɔ̱p ɛn nyuak kɛ jɛ ɛn ɣöö ba Loŋ Cuk ba lɛ nyɔk mi dak kɛ jɛ ɛ kumɛ Kiir Mayardit kiɛ kumɛ Ja̱a̱ni. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ kui̱ ko̱r ëëdan ɛ ci tuɔɔk. Gua̱a̱th ɛmɛ go̱rɛ jɛn ɣöö bä thur ni bɛ nyuak yɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn diaal mɛ dan lät rɔɔdɛ kiɛ min ci tuɔɔk nɔ tëëkɛ ti ŋuan ti go̱r ɣöö banɛ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ rɛy lär ti̱ti̱ni. Nɔ tha̱a̱ŋdan dɔ̱ŋ la liŋ ni jɛ ni ɣöö ŋu mi lät rɔɔdɛ, but banɛ all the detail banɛ kɛ liŋ. Kä tet kɔn i̱ tuɔɔk rɛy Loŋ Cuk ɛnɔ ko̱r ran ji̱ tuɔɔk. Okay. Can thun mi lath gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ nhiam kɛ jɔwdan ca lat wa ko̱r cɛ tuɔɔk ni pan kɛ cäŋ kä 17 kä pay 5 ruɔ̱n 2025 rɛy wec kä Loŋ Cuk kä Mathiaŋ. Ca lat ɣöö ci dec ni SSPDF ala dec ni Ja̱a̱ni cikɛ ben kɛ wec in cual kɛ Loŋ Cuk. Yɛn gua̱thdan ci ben kɛ kɛ. Ɛn gua̱thdan i̱ kɛn i̱ yua̱t mac ɛnɔ. Wec in cual kɛ Maŋok, Maŋok Payam. Wa jɛn gua̱thdan ci kɛn mak. Kɛn dec ni Ja̱a̱ni wa jäl kɛn kɛ mec ti di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci rɛ mec ŋäc kɔnɛ mëë ci tuɔɔk kä Nasir, ɛ jɛn tuɔɔk ɛn tämɛ kä Loŋ Cuk. Kɛn Ja̱a̱ŋ kɛɛl kɛ Nuäär kɔn tin ca rɔ mat kɛɛl kɛ ɣöö cikɛ jäl kä rɔ̱diɛn, jäl kɛn kɛ Nuääri kɛɛl tin kɔn tin ca moc kɛ yio̱w kiɛ tin kɔn tin mät kɛ ni ti kɔn tin te rɛy kä Juba la Nuäär politician kɔn te rɛy kä Juba. Min banɛ kulɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p danɛ ci ko̱r mɔc ɛ tuɔɔk ɛ jɛ kiɛ gua̱a̱th danɛ wëë thi̱n. Kɛ nhiam min banɛ ŋa̱c kä Nuääri kɔn diaal ti tuɔɔk ɛ ko̱r ti kiɛ nak ɛ gaat Nuääri kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ jɛn ruɔ̱n ɛmɛ ruɔ̱n 2025. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r cɛ tuɔɔk ni kɛ jɛn pay 1, pay 2, pay 3, pay 4, ben kɛ jɛn pay 5 ti kɔn thi̱n ɛ ɛn ɣöö kua target ni Nuääri kä counties ni kiɛn tin kɔn ti kɛ thi̱n. Nɛmɛ cɛ ben ɛ lo̱c cärɛ mi kuɔlɛ la lam kä kɛn gaat Nuääri kɔn tin te rɛy wi̱c kä Juba tin kua kun Nuäär community kɛɛliw ku kualɛ gui̱ny waŋdiɛn ɣöö dɔ̱ŋ kɛn itin kɔn in dɔ̱ŋ dee Nuäär ku lät ikä. Ci lɛ ben kɛn lo̱c kɛn itin kɔn tin kuan Nuäär kuakɛ lɛ näk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ ɛ just ruac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛn i̱ diaal kɔn la Nuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä mi ci tuɔɔk ɛ ca lat ɣöö nɛnɛ wa nɛy ti̱ti̱ tin kɔn tin ti nööŋ kɛ ko̱r banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ kɛ rik ti di̱t ti go̱o̱r dɔ̱ŋ dee kɔn a ŋa̱c kɛ nhiam. Canɛ ŋa̱c cɛ tuɔɔk kä Ulaŋ, cɛ tuɔɔk kä Nasir, you know. Cɛ tuɔɔk kä Loŋ Cuk, but, sorry, cɛ tuɔɔk kä Akobo, but Akobo ca jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, so kɛn wee wä nhiam. You know. Mi lat kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn, okay. Gua̱a̱th ɛmɛni ci tin kɔn tuɔɔk wi̱cdɛ mi dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö Riɛk Ga̱a̱c Gatluak, Gatluak Lö Thiɛp, Dak Tut Dei kɛ Puɔ̱k Nyaŋ Tut Jiɛk, nɔ. Ala kɛn kɛ nɛy ti woc kɛn kɛ lɔr ɛ baŋ. Thilɛ duer mi ci raan ɛ duer ɛ cäŋ ɛ kɛl. Kɛn nɛy ti kɔn ɛ ya kulɛ kuany la nɛy ti kua kä woc kɛ kui̱dan cuŋ kɛn kɛ community kɛɛl kɛ jɛ. Ala Kiir Mayardit mi ɛ ji̱n kuäär mi cuŋ kɛl kɛ community kä nhɔakä ji̱. Ca ji̱ a go̱r kɛn ɣöö tɔ bi kuäär mi cuɔ̱ŋ kɛl kɛ la ya lo̱kɛ. Kɛ ɣöö ci community needs cikɛ ŋa̱c tin go̱r community kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee community dee rɔ nhiam kɛ jɛ ci jɛ ŋa̱c. So kɛ kui̱c ɛmɔ ci kɛn bi nhɔk ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ɛ ji̱ ram mɔ dee naath dee kɛ lät ikɛ. Bi kɛn yi go̱r ɛn ɣöö ba ji̱ yi̱k dismantle kiɛ ba ji̱ woc ɛ kɛn jɛn ta̱a̱dan lät mɛ lät Kiir Mayardit ɛ. So thilɛ mi la jadid ɛ ci mɛn daanɛ ŋäc kɔnɛ. So kɛn ko̱r kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛ ko̱ri kiɛ rik ti ŋa̱ckɛ gua̱a̱n ɣöö ca plan ɛ kumɛ Kiir Mayardit kiɛ kumɛ Ja̱a̱ŋ nɔmɔnɛ. Ɛn ɣöö ba nɛy ti ba ka appoint kiɛ the appointment of Justin Nhial Batuaŋ, James Gatwec Juak, Tulith Kuaŋ Diɛw, kɛ James Kueth Makuac, you know. Ɛ ɣöö bakɛ la̱th kä bi raan ɛ commissioner Ulaŋ, bi raan ɛ commissioner Nasir, bi raan ɛ commissioner duŋ Loŋ Cuk, bi raan ɛ commissioner Akobo counties. Kɛn diaal ɛ ti kua create ni violence kiɛ ko̱r kiɛ riɛk rɛy dhuaar Nuääri. Ɛnɔ. Mi ɛ raan kuäär la thuɔ̱k, ɛŋu mi nhɔk jɛn ɣöö ji̱n ba ji̱ jak kä ɣöö ba ji̱ wër, ba ji̱ jiök ni ɣöö ku community du ku jɛ wä displace i̱ kɛ ciöt kä ɣöö ɛ ji̱n raan kumɛ duŋ Kiir Mayardit. Bi cu ben kɛ dec ni SSPDF la dec ni Ja̱a̱ŋni ti ca te ri Nuäär tɔɔr rɛydiɛn, bia Nuääri bia kɛ bi näk. Näk yɛn Nuäär guäthni kɔn tekɛ thi̱n. Ram dan ci pɛl kä ruaadɛ dee raa kuäär duŋ Jonglei State, kä thilɛ mi cɛ lɛl kä Akobo County. Akobo County cɛ kuany ni ram dan la raan SPLA-IO. Thilɛ gaŋ mi ci tuɔɔk, ci mɛn cia nɛn. But mi ji̱n bi̱i̱ kä county ti̱ti̱ Nasir kɛnɛ Ulaŋ kɛ ji̱n Luŋcuk. So ni a kuany kɛnɛ kumɛ. No̱o̱ŋ kɛn kɛ rɛy wec kɛ buɔ̱m ɛ ci ma ɣöö tëëkɛ mal. So nɔmɔ ŋu mi nyoth jɛn ɣöö ŋotdɛ rik bikɛ wä kɛ mi rep kɛnɛ ro̱o̱diɛn. Ko̱n ɛmɛ ɛn tämɛ mi wä tuɔk ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bi nɛy ti kɔn tin ca ci man kɛn kuany ala kua̱r kä kumɛ SPLA, ala kumɛ Kiir Mayardit. Mi wä kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn ca ci man kɛn kuany, bikɛ cuɔ̱ŋ kɛ Justin Nhial Batuaŋ, bikɛ cuɔ̱ŋ kɛ James Gatwec Juak, bikɛ cuɔ̱ŋ kɛ Tulith Kɔaŋ Dieu, bikɛ cuɔ̱ŋ kɛ James Kueth Makuac, you know. Kɛn commissioner ti̱ti̱, commissioner Ulaŋ, commissioner Nasir, commissioner Luŋcuk kɛ commissioner Akobo. Mi wä kɛ cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl, mi wä jɛ Akobo kɔ Akobo cɛ ku thil riɛk mi te thi̱n, guäth kɔn ti riɛk thi̱n ɛ jɛn Luŋcuk, ɛ jɛn Nasir, ɛ jɛn Ulaŋ. You know, mi ci man kɛn ku mat kɛ kɛn tämɛ, ɛŋu mi bi tuɔɔk bɛ Nuer community bɛ kɛ nuŋ rik, ko̱ri kiɛ tɛr bi tuɔɔk kamnikiɛn. So nɛmɛ ɛ tactic mi ca use ɛ kumɛ duŋ mɛn te rɛy wi̱c kä Juba. So kɛn yuɔ̱ɔ̱th kɛn ikɛ. Mɛn ɛ diɛn bɔni dee ra kui̱ commissioner duŋ Maiwut County ɛ la Lɛɛr Juɔk Thuan, you know. Jɛn bä a ram kɛl mi ca level bä lo tëë kä kumɛ duŋ Kiir Mayardit. Cia nɛn ni cɛ nɛy ti kɔn cɛ kɛ lor a nɛy ti kɔn cuŋ kɛl kɛ kumɛ Kiir Mayardit cɛ kɛ lor kä Maiwut. Jɛn bɔni, cäŋ ni mɛn thilɛ ko̱r mi ci tuɔɔk kä Maiwut. Of course, party duŋ SPLA, SPLM Kiir Mayardit, ji̱ Maiwut tekɛ kä duŋ Kiir Mayardit. So jɛn mi thilɛ mi lät kɛn mɔni kɛ kui̱ tin kɔn tuɔɔk rɛy Nuääri, nak Nuääri mɔ. But Kiir Mayardit go̱o̱r ni ɛn ɣöö mi cɛ tuɔɔk kä county ti̱ti̱, bɛ nyɔk kɛn county ti kɔn guiir ɛn ɣöö cuŋ kɛɛl kɛ jɛ. Jɛn la lat kɛ ram mi jiɛk la go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ nɛ kun kɔn dee yɛ luäk run bɛ kɔn duec bia kɛ guic duecɛ kɛ, bia guic ni ɣöö dɔ̱ŋ ti ɛn kä position mi gɔaa. But run la wiaa becɛ, bɛ nyɔk wä kuɔ yɛ target. So jɛn la lat kɛ gua̱n tɛɛr. Gua̱n tɛɛr la nɛ kun kɔn dee dɔ̱ŋ dee yɛ luäk la yɛ däkɛ kɛ kɛ. Bɛ yi däk yɛn ram ɛmɔ, bɛ yi kulɛ wä ji̱ŋni kä ruaadu run. But nɛmɛ ca jɛ calculate Nuääri kɔn. So Maiwut County Commissioner Lɛɛr Juɔk Thuan, ala kɛn yuɔ̱ɔ̱th kɛn kɛ Kiir. Nɛmɛni, bi Nuääri bikɛ heavy price bi kɛn pay lo̱ŋ kɛ gua̱a̱th ɛn bee kɔn Kiir mɛ lätdɛ cɛ no̱o̱ŋ ni mal rɛy Nuääri. No̱o̱ŋ ɛn ŋu, no̱o̱ŋ ɛn rik. Of course, dɔ̱ŋ ci ja̱ŋ cɛ dee ben, but ja̱ŋ pekɛ kɔ mi cɛ kɛn ɛ kɛn mɛn lätdɛ, ɛ kɛn jɛ la lät. So bɛ ji̱ moc kɛ riɛk. Ce̱tkɛ ɣöö tämɛ mi ca commission ca kɛ puɔth ni ɣöö ji̱n wër yɔ̱n ma cieen tämɛ mi dɔ̱ŋ ko̱r dan ɛ ci tuɔɔk kä Luŋcuk, dɔ̱ŋ mi ɛ dɔ̱ŋ tëëk te thi̱n kä Luŋcuk ɛ wëë Nuäär wëë kɛ ma̱a̱k ɛn wi̱ni mi ɛnɔnɔ. Ɛ kɛ ɣöö tëëk kɛ ji̱ SPLA-IO. Nɛmɛ ɛ wëë wä nhiam bɛ rik bɛ kɛ kɔs. So bɛ maar kam Nuääri kä rɔ̱diɛn bɛ jɛ ya̱r. Kɛ jɛ naan ɛ go̱r Kiirɛ. Mi kɛn Nuääri yɛ kɔn calculate ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛmɛ bɛ riɛk bɛ nööŋ run, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn mi bi South Sudan kiɛ dhɔr Nuääri bɛ te mal kɛ jɛ. So kɛ rik tin kɔn in kua create ɛ Kiir Mayardit ɛ kɛn bi te thi̱n ɔnɔ. So mi go̱o̱r jɛn ɣöö dee Nuäär dee kɛ ca̱r ɛ gɔaa. Ci ŋuɛ̈n ci di̱n position kiɛ kuäär di̱n ɣöö dee na dee kɛ tëkädi kɛ gua̱a̱th in te nhiam. Kuäär la ka ji̱kɛ kɛ ɣöö raan bä dap kɛ ji̱ ɣöö ciɛ jɛn kuäär, you know. But tëkädi nɛ ku tëkä jɛ jɛn la rialikä mɔnɛ. Mi yuɔth kɛ ji̱ a lo̱ ti kɛ mal, okay, mi ti mal te thi̱n rɛy wec kä Maiwut thilɛ problem guayɛ. Maiwut ɛ wec dɔ̱diɛn ɛ county dɔ̱diɛn, Luŋcuk ɛ county dɔ̱diɛn, Nasir ɛ county dɔ̱diɛn, Ulaŋ ɛ county dɔ̱diɛn. Duŋni ɣöö mi yuɔth kɛ ji̱ ɛn ɣöö bi nɛɛku bakɛ push kɛ ɣöö wiaa rɛy ko̱ri run ɛmɛ la ko̱r la wiaa nöŋ. Kɛ ɣöö kiɛ dee ku ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö ji̱n bä thilɛ ji̱ problem wiaa gua̱a̱, thilɛ ji̱ riɛk ti diaal gɔw kɛ kɛ ji̱ kam yɛn a kuäär Kiir wiaa gua̱a̱, but Kiir tëëkɛ plan kɛ ji̱. Ɛ ni nɛy diaal ti ti la defect in tämɛ di̱n kɔn la defect kä SPLA-IO wä kä SSPDF. Ɛ kɛn in kɔn la naŋ kä front line ti wäk Nuäär kukɛ Nuäär lɛ wä nä kä jiɛn kɛ gua̱a̱rdan Nuäär. La gui̱ci do̱dun ɣöö ji̱n i̱ dɔ̱ŋ cɛ ku gɔaa thil ko̱r ba inaŋ thi̱n. Nɛy ti kɔn jiɛn kudiɛn bikɛ yi̱k yua̱n mac bikɛ yi̱k näk ba kul ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱n loyal kä kumɛ Kiir Mayardit. Ɛ jɛn daanɛ yuɔthkɛ the same thing ba yuth kɛn commissioner diaal ti bikɛ loyalty bi kɛn ɛ nyuɔ̱th Kiir Mayardit. And this is must. Without showing loyalty to Kiir Mayardit, dee ji̱ remove immediately ba ji̱ yi̱k woc by any means ba rat diɛn mi bi la̱t mɔ bi jɛ la̱t. Ba jɛ la̱t ɛn jɛ la yuɔth kɛ drug dealers. Drug dealer mɛn kɛn la yɛ mɔ yɛ kɛ test mi bi la̱t mi kɛn mi fail ba rat diɛn mi dɔ̱ŋ bi la̱t la̱t mɔ. Ba la lɛ tin ya ji̱ wä näk ram ɛmɛ kä yɛ kɛn ɛ kɛn inäk then ba rat diɛn mi bi ram mɔ näk ba yɛ go̱r mi yɛ näk then ba yɛ composition. So jɛn la da̱a̱n ɛ yuɔth kɛ Kiir Mayardit la kumɛ Kiir. So nɛmɛ go̱rɛ plan mi gɔaa kä ni kɔn la Nuääri. So yɛn gaat Nuääri diaal thil ram lo̱k kä yɛn commissioner diaal kɔn ya kuany. But mi kui̱ yɛn nɛɛkun ɛ näk ni Nuääri ɛ jɛn bɛ jɔnɛ. Dhumil yɛn ɛ bikɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Cia bi di ben ɛ plan ni nyiŋ Kiir Mayardit ca ɛ bi use. Tëëkɛ Nuääri näk yɛn kɛ cuŋ kɛl kɛ Doctor Riek Machar. Nɔ derɛ gɔaa lo̱ŋ duŋ mi lɛ yɛn jäl kɛ jɛn nɔmɔni. But mi lɛ yɛn jäl kɛ force bi yɛn bi näŋ ni nɛɛkun bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ lam mi ci bi jiɛn bä rɛy tekädun kiɛ cäŋ ci raan cɛ li̱w bä kä yɛ ŋuɔ̱t bä gaatkun bä bɛ kɛ lɔ guɔ̱ɔ̱r. Go̱o̱r jɛn ɣöö di yɛn car thi̱n. Ɛ jɛn daanɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl kɛ ta̱a̱ daanɛ ɛn ci ko̱r yɛ tuɔɔk jɛ. Ci ŋuɛ̈ni tin kɔn la Nuäär White Army tin kɔn ya mak kä Luŋä Cuk. Duɔ̱ɔ̱p daanɛ ca ma̱k kä jɛ kɛn ca kɛ buk kɛ ri̱n nhial but cikɛ kɛn kɛn thil ram ci buɔ̱t ciɛ jek ban ŋot ɛ ko̱r wa tëë thi̱n. Kä ko̱r mɔ tëë thi̱n kä Luŋä Cuk kɛ ɣöö go̱rkɛ jɛn ɣöö dee kuäärä pay kuany, dee jɛ la̱th lät ɛ lo̱ derɛ kuäär derɛ ɛ tok. Kä bɛ kuäär bɛ tok bä thilɛ nɛy ti bɛ ruac bä nɛ cäŋ cɛ wec cɛ jɛ ku kɛp bä ŋot ɛ ko̱k kɛ nɛy ti kɔn ti la civilian ni, bikɛ rut yɛn bar. But mɛn bɛ jɛ lo̱ŋ ɛn tämɛ mɛn cä liŋ Luŋä Cuk ca gak kä rɛw. Nɛy ti kɔn tin jiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p Pagak tin wä kɛ Maiwut, kɛ nɛy ti kɔn tin jiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p wec cual kɛ mɔn ɣöö i̱ Guɛl Guk ɛ wa mi̱i̱t kɛn Mathiaŋ kiɛ Luŋä Cuk mi̱i̱t kɛn a dɛr lo̱ gak kɛn kɛ kärɛw. Ɛ mi mɔ, ɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ ciɛ mi gɔaa. Ŋot ɛ thilɛ information mi di̱i̱t mi ca ni nöŋ kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ, but banɛ information ɛ jɛ kɛ gua̱th ɛn bia tekɛ mal. Cu jɛ pär wi̱c jɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä Nuer TV, ɛn bye bye.